Mienh muoz aac, ih hnoi yangh gapv norm video fungx faaux naaiv oc. Norm video naaiv se dongh Janx nyei 5 hlaax saeng-10, 2026 wuov, ninh mbuo gorngv maa nyei hnoi wuov, yie mbuo gapv jienv wuov ngaanc miuc nipc ging nor, yie ziux deix daaih fungx faaux naaiv se liouh jienv oc. Mienh muoz mbuo eix duqv zuqc mangc, lomh nzoih caux jienv mangc oc. Mienh muoz aac, ih hnoi yie mbuo aengx taux daaih loh, naaiv se วันอาทิตย์ oc. Deix dangh aqv, yie ziux mv baan liuz aqv, 12 mong yie zuqc mingh aqv, nqa'haav baan yie mv duqv yiem naaiv oc. Mienh muoz aac, yie ziux deix hnangv nor ndaangc. O, yie mbuo ih zanc naaiv 10 mong aqv loh. Yie mbuo zuqc nzoih nzengc mienh lui-houx aqv oc. Aav dangh nor yie mbuo zueiz loh, camv dauh nyei. Ih hnoi naaiv maa nyei hnoi mv baac gengh nduov nziex a'hnoi mbu'ziex dauh daaih daaih nzoih nyei mv bei. Aav dangh zueiz nzoih yie daaih aengx ziux bun mienh muoz mangc camv norm eiv camv norm don nyei. O, dongh ganh nzaaux hungh wuom wuov deix daaih nzaaux dangh hungh wuom oc. Nzaaux m'zing, nzaaux lomc jaang, nzaaux la'kuotv, nzaaux hmien. Koi nqoi mbuo nyei m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, haiz yiem haiz yaangh, buatc yiem buatc yaangh. Nzaaux liuz faaux naaiv buov hung aqv, yietc zungv zuangx mienh buov hung, buov liuz hung daaih zueiz oc. Ih hnoi mbuo mv baac camv nyei, ih hnoi maa nyei hnoi laaix gorngv mv maaih mienh nor. Mv baac camv nyei, yie mv baac zuqc mingh zorqv dangh hung. Yie gaanv jienv ziux dangh liuz yie daaih buov, gorngv yie naaiv, yie nanv jienv hung nyei, mv baac ziux daaih yietc zungv mienh muoz. Naaiv dorngx ziux deix naaiv yie mbuo daauh baan hnangv oc, ndorm 10 mong oc, mv baan naaiv. Deix dangh yie zueiz jienv naaiv yaac mv duqv ziux aqv, yie mbuo buov hung hnangv. Ih hnoi mv baac yie mbuo daaih maaih 20 lengh dauh mv bei aqv. A'hnoi yie mbuo maaih 20 lengh dauh, ziouc zuqc 30 dauh nziex haih taux nyei mv bei. Yie jiex mingh lorz nyei eiv loh, mienh muoz aac. Nyei eiv naaic aiv nyei ga'ndiev taetv taetv wuov, nitv nyei eiv aqv. O, kuv fing nyei. Nzunc yie mbuo zorqv liuz yieqv liuz yie mbuo nduov faaux ndau buov hung aqv oc. Buov liuz hung zipv yie mbuo nyei doz la'haaix. Ih hnoi mangc yie mbuo aengx gorngv gaax, ih hnoi zueiz gau, haaix dauh buatc haaix nyungc haiz haaix nyungc la'haaix nor, yie mbuo daaih aengx mangc gorngv daaih jienv naaiv oc. Hnangv nor nor yie mingh buov hung aqv, mienh muoz aac. Dangh yie daaih nduov aengx ziux deix bun mienh muoz mangc oc. Mv hiuv duqv yie haiz hnangv jangx mbui liuz biei biaa nzunc nor zeiz, haiz mangc gorngv oc. Mienh muoz doic, Dangh yie daaih ziux mangc gaax ninh mbuo haaix dauh buatc haaix nyungc la'haaix. Yie nor daaih mv buatc haaix nyungc, a'hnoi yaac mv buatc haaix nyungc, ih hnoi yaac mv buatc haaix nyungc. Mv haih njormh yie, m'zing ba'laqc zaangv haic. Buov nzauh hung loh. Mbuo ga'jang zuiz baan gorngv mbuo mingh kuv fing nyei dinc wuov, dongh baan naaic yie buatc maaih norm. Ih hnoi laangh aqv, ih hnoi. Dongh jang gorngv mbuo mingh Bienh Hungh nyei dinc wuov. Gorngv mbuo faaux nor wuov, domh norm ziangh hoc naaiv haiz maaih deix njaaux jiex normh zueiv liuz, ih zanc jiex liuz buatc maaih ndunh mouc fai hiuv yaac hiuv lorqc, buatc mbuo baeqc nyei liuz se naaic buatc jiex nyei m'zing gorqv ga'hlen. Yie hnyouv dingc nyei baac, ih hnoi naaiv a'hnoi ceix hnoi nyei hnyouv dingc. Maeng mbuov deix hnangv naaic hnangv, nyungc nor mv baac. Jangx gorngv maiv mingh Tin-Hungh nyei dinc, jangx aav lamh tuix naaiv, buatc dien hnangv wuov caeng-mor nor, buatc maaih deix ga'naaiv hnangv ice cream nor baeqc nyei, yaac haaix jangx mbuov mbuov maeng maeng nor. Liuz buatc su'diex naaiv norm jorqv daaih yie ndamv deix daaih dinh bun yie nor, liuz yie doz hnangv yaac mv buatc yaac daaih hnangv naaic hnangv. Mingh wuov nyei kuv fing nyei dinc wuov deix, daaih buatc deix yiem mouc hnangv, buatc deix yiem mouc nyei mbuov mbuov sic siqv deix wuov. Liuz aengx jiex daaih caux wuov nyei Tin-Hungh nyei dinc wuov deix, ninh wuov deix yie gorngv liuz waac nor, wuov nyei, dongh daaih maaih deix mouc nor, wuov nyei, maeng nyei, Yie jangx dongh wuov zueiz kuv fing nyei dinc nor naaic, hnangv nor mv buatc, daaih buatc hnangv wuov mbuo bieqc mingh daaih buatc hnangv maaih nyungc ga'naaiv nor gui dinc wuov, mbuo wuov biauv jaa jaa nyei nyungc wuov buatc hnangv nor. Kuv fing nyei dinc naaic, before yie buatc naaic norm biauv naaic yie buatc dang ziangh doic ziangh doic nyei buatc maaih gorn nyei, yaac buatc mv ndiev bung naaiv m'zing, buatc maaih maeng maaih mbuov maaih baeqc, daaih buatc hnangv nor maaih i buo joih mbuo buatc hnangv nor. Liuz yie cingx daaih buatc norm biauv naaic hnangv nor yiem. Liuz yie mangc daaih hnangv nor mangc faaux hnangv. Yie buatc dongh cang hnangv nor, naaic ninh nyei sic naaic daaih buatc yangh yangh nor, buatc hnangv nor, daaih hiuv duqv Liemh njiec buatc buatc hnangv nor, liemh liemh caux ga'ndiev deix fih hnangv nyei, daaih baeqc baeqc nor, hnangv ice cream. Buatc ndiangx naaic nor mbei mbei nyei hnangv nor, jiex buatc hnangv nor faaux, haiz hopv yie gengh haiz hopv maaih hnangv nor yie guinh jiex nor, buatc hnangv jangx yiem wuov mbuonx caux lungh mbu'ndongx qangx nor. Naaiv yaac gengh haiz namx gorx, za'gengh naaic zoux yie kaenx mv kaenx nyei hopv naaic, za'gengh naaic buatc piaa dangh yie mv buatc mi'aqv. Liuz yie ganh nyei hnyouv longc hnamv gorngv, tov Tin-Hungh oc, jangx naaiv yie mingh gorx yie yaac hopv daaih liuz, daaih mv duqv mingh dorngx liuz yie mangc jienv piaa dangh liuz yie za'gengh naaic mv buatc mi'aqv. Tov Tin-Hungh mbuo guangc weic aengx dorh yie mingh nzunc aqv. Yie jangx gorngv hnangv nor, jangx gorngv za'gengh naaic nqa'haav nzunc mingh lauh, mingh naaic gengh hnangv nor, dauh nzunc naaic hnangv nor mingh. What you see? Naaiv buatc benx daaih buatc mbiauz, buatc cloud la'haic different colors, and then liuz caux wuov Tin-Hungh dinc nor oc, Tin-Hungh dorh mbuo mingh wuov naaic buatc yangh jienv tei faaux liuz buatc mbuonx naaic baeqc nyei. And then it changed colors with the flowers on the door. That was it. I see nothing. I can't That's all I see this time. Nyei hnyouv dingc daaih jiex naaiv jiex wuov. Phone caux mbui. I can't even concentrate. Yie baac daaih mv jorm mienh m'zing nzang. Bung nqoi zoux ziex nzopv nyei, mv deix maaih nzopv, ndiev maaih nzopv, liuz haav bung maaih nzopv. Mv bung yaac maaih nzopv. Baengh nyei ba'seix ndiev naaiv haiz, mbuo zuqc hnoi yaac buatc muotv naaic mi'aqv. Aeqv, yie hiuv duqv gorngv ih hnoi yie buatc nyei jauv naaiv, yie mv duqv mingh, yie kungx daaih muangx jienv yie zueiz jienv yie naaiv tangx nyei hmien mangc gan meih mbuo nyei ga'naaiv naaic hnangv. Buatc nduov dorc jangx wuov fingx-wei gorngv naaiv sing nyei dinc nor gorngv liuz, aav dangh lauh deix dangh nyei buatc maaih dauh mienh bun duqv biaa hnangv za'gorngx yie, daaih yie hnangv yietv zipv aqv, za'naaic nduov mv buatc mi'aqv. Mv duqv naaic za'gorngx baeqc nyei naaic, mv duqv ninh gorngv naaiv yaac buatc mv zuqc, yaac buatc baeqc nyei naaic, biaa kuaaiv za'gorngx nor buatc daaih yietv cunv yie. Wuov kuv fing wuov yie buatc nyei, buatc nduov benx yietc kuaaiv biangh nor, yaac mv duqv diuh zipv, ziepc lunx ziepc lunx nor, liuz aengx haiz maaih gaeng, i norm gaeng naaic daaih biau nyei buoz, i hnamv daaih naaic daaih deix gaeng daaih biau deix biangh daaih zuqc zuqc nyei. Liuz aengx taux dongh Tin-Hungh kang aqv, yie mbuo buatc maaih dauh mienh bun ka'zoiv, mv sienx nyei nyanc, yie duqv zipv daaih nyei, mv gaengh duqv nyanc. Buatc haaix jangx dongh norm miuc nor, buatc jaax jienv tei mv bung naaiv faaux, faaux taux gu'nguaaic mingh liuz, yie yaac mv faaux lorqc. Yie taux naaic ga'ndiev tei gorn hnangv liuz, ndaangc wuov, daaih haaix norm gaeng naaic, se haaix zanc yietc daaih biau jienv nyei zaux lo haaix, buoz lo haaix, haaix nyunc-nyupc nyei, haiz hnangv naaic hnangv lorqc, buatc hnangv naaic hnangv. Yie nyei ziuc naaiv daaih mv buatc. Yie fangx oix nyei camv nor, dongh oix zuqc jangx dauh nzunc wuov, duqv nyungc ga'naaiv doz duqv zuqc jangx duqv gorngv, mv baac dongh dauh nzunc wuov nor, yie buatc dangh wuov jiex yiem nyei hmien, guai im, buatc dangh nyei hmien, buatc dangh hnangv yie buatc, aengx dongh jangx buatc longx, dongh nqa'haav nzunc naaiv, kuv dangh jangx duqv, buatc naaiv diuh jaux, buatc naaiv diuh jaux lo hlo nyei, wuov gu'nguaaic guaax ganh hlo jiex ndiev ganh, ciqv ciqv wuov, ciqv jienv lorqc mbuov nyei, ciqv jienv lorqc, ciqv jienv jauv-lorqc nyei, baeqc jauv-lorqc baeqc nyei, jaux mbuov nyei, hnangv nor buatc maaih norm baengc mengh ngaamh hnangv gaengh nor, maaih dauh ong zorng jienv nqorngv dongz, nzongx jienv mueiz jorng la'haic nyei, geh jienv maaz, maaz liuz zorng jienv siqv, siqv bengh siqv bengh siqv deix zorng jienv, aengx cuotv ndau gaengh ndaangc daaih, buatc ziangx duqv hlo hlang nyei. Liuz ziangx duqv longx gorx baac dangv nor ninh aengx daaih muotv muotv nyei, aengx toix toix jienv da'nqaang ninh gu'nyuoz gaengh mi'aqv oc. Liuz hnangv nor nzunc buatc nor, yie zengc duqv buatc wuov gemh ndiangx lo haaix, gengh nyiec gengh klau biangh lo haaix. Liuz nqa'haav nzunc aqv, gengh daaih Tin-Hungh mv baac lorqc geh jienv maaz daaih hnangv mbuo deic-bung maaz nor, zorng duqv yaauc gorx lorqc. Go hnaangx daaih yaauc gorx zorng jienv nzueic, geh jienv maaz, maaz aengx hlo oc, torngv aengx hnangv nor. Liuz yie gorngv nzunc naaiv, dauh naaiv gengh zien Tin-Hungh aqv. Yie haaix nor hnamv, laengz zingh oc. Yie mv buatc nyungc, jangx wuov se diex gorngv liuz nor, cingx jangx wuov se diex gorngv liuz nor, duqv haiz, ganh haiz yie hungh dangh haiz deix dien dongh norm dorngx liuz hnangv. Haiz mv maaih nyungc aqv. Mbuo ni mienh dauh gorngv nzengc yaac saah. Maiv bingx yie, yie ziux jienv norm dorngx. Yie naaiv jangx zuqc mv duqv gorngv lorqc, jangx kuv jangx zuiz jienv naaiv buatc wuov fijuoz, hnangv kuaaiv ga'naaiv nor, sic siqv nyei, haaix jangx gorngv hnangv baac hnangv hungh nor, yietc se jangx gorngv orn-laapc nor, buatc ninh jienv sic siqv wuov, buatc yietv jiex daaih ndau mv buatc. Wuov deix naaic buatc nyei, deix baav deix baav yie zuqc mv duqv gorngv. Naaiv yie baac mv buatc nyei lorqc, yie se gorngv mangc gaax sai-diex, gaax zeiz mv zeiz orqc. Dongh wuov Tin-Hungh wuov sai-diex gorngv kuv fing nyei dinc wuov, liuz naaic yie Gorngv buatc haaix jangx maaih norm dorngx naaic yuonv nyei, mbaamv mbaamv wuov sic siqv nor. Liuz buatc hnangv nor haaix jangx maaih dauh m'jangc dorn yiem bung gorqv, maaih dauh m'sieqv dorn yiem bung liuz, hnangv buatc hnangv pang nor, yaac buatc mv zeiz mbuo deic bung pang oc. Dongh wuov bung wuov zaqc bung daaih naaic mangc mv zien, njiec njaaux njaaux deix hnangv. Liuz dongh wuov mbiaauc bun gorngv hnangv m'sieqv dorn dauh naaic buatc ninh yiem bung pang, yiem bung pang oc, buatc hnangv jaax ninh nor, yietv faaux norm pang nor yie nyanc daaih jienv naaic mienh daaih nor oc. Wuov se jiex gorngv Tin-dorngh dinc. Buatc mbaamv mbaamv hnangv mbuo dinc wuov ga'zan daaih nor, buatc sic siqv nor. Yiem wuov bung dauh naaic buatc benx njiec japc njiec japc hnangv, mangc mv hiuv. Liuz dongh bung dauh naaic buatc zuqv lui daaih sic lunx sic lunx nyei mbiaang wuov, mv baac mv buatc ninh hmien oc. Buatc yie yiem bung huin mingh, ninh yiem kuaaiv bung huin daaih go nyei, buatc ninh hnangv nor yietv faaux norm pang naaic, ninh ziouc naaic yie nyanc deix nyei daaih liuz buatc oc. Ndau wuov naaic zien diex wuov taux naaiv norm hlaax naaiv jomc naaiv, วันเสาร์ hnoi nor mbuo se duqv daaih zueiz nyei, วันอาทิตย์ hnoi naaic se aengx maaih ziangh hoc zueiz nyei fai mv maaih naaic, yie gorngv nor tov naaic gaax diex liuz taux dongh wuov 4 hlaax saeng-7 wuov hnoi mbuo วันเสาร์ mbuo mbenc liuz naaic, saeng-8 วันอาทิตย์ wuov hnoi naaic aengx maaih ziangh hoc zueiz nyei fai mv maaih. Duqv deix mbuo deix se daaih zueiz gorngv diex haih tengx, ndau wuov haih luoqc duqv daaih, haih tengx wuov mbuox duqv nyei nor, yie mbuo yaac se daaih zieqv jienv daaih se daaih zueiz gorngv hnangv diex haiz tov haic zoux hnangv naaiv zueiz mv duqv nor, naaiv yaac dangh diex daaih gorngv deix jienv bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh duqv hiuv. Liuz laengz zingh camv, hnangv diex yienc daaih dorh daaih wuov lauh aqv, bangc maaih wuov Tin-Hungh wuov yietc zungv singx zaangc diex mbuo yietc zungv se daaih wuov daaih duqv hlaax baav nyieqc aqv, hlaax lengh nyieqc aqv, liuz daaih laengz zingh mbuo duqv mbuo singx zaangc diex wuov, singx zaangc mbuo diex, diex yaac se daaih mbuox mbuo, jienv daaih zoux. Ih zanc naaiv mbuo yietc zungv domh nzoih zanc naaiv zueiz naaiv naaiv, se weic zuqc mbuo wuov mbuo baamh mienh Tin-Hungh gaengh cuotv seix yaac mv gaengh haih maaih haaix dauh mbuox mbuo, mbuo zinh deix zoux dorngc daaih mbuo yaac mv hiuv. Ih zanc naaiv maaih Tin-Hungh cuotv seix daaih liuz maaih wuov, diex aengx mbuox jienv mbuo. Liuz mbuo daaih zueiz naaiv ninh ging jaiv zuiz naaiv weic zuqc mbuo ganh dorngc zuiz. Dorngc zuiz daaih liuz nor mbuo zuqc zueiz jienv naaiv, zorqv m'zing njiec jienv, waac yaac mv duqv gorngv nor, mbuo ganh zoux mbuo ganh mv hiuv duqv. Zinh deix mbuo zoux dorngc daaih liuz ih zanc mbuo zuqc hnangv nor fiou, fiou jienv mingh liuz mbuo domh nzoih haih fiou jienv mingh liuz dinh hnoi mbuo domh nzoih duqv kuh yiem kuh nyanc njien-youh mbuo domh nzoih. Wuov laengz zingh singx zaangc wuov ninh nyei Tin-Hungh mbuo diex mbuo yietc zungv laengz zingh mbuo yietc zungv singx zaangc nyei mienh. Wuov mienv singx zaangc hnyouv ndaauv tengx duqv. Wuov ninh nyei mbuo zanc mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc wuov zien mv buatc zingh mv deix naaiv. Ninh mbuo buatc zien buatc zingh gorngv daaih mbuo ei jienv, ninh mbuo za'gengh zuqc zoux jienv naaiv hnangv nor zoux jienv mingh, ei jienv mingh yie mangc gaax. Mingh wuov hitv mbuo za'gengh duqv kuh yiem kuh nyanc deix, ei jienv singx zaangc mangc wuov singx zaangc hnyouv ndaauv caux Ziouv ziouc weic zoux diex zoux maac, oix zuqc buoz yie mbuo, mbuo zinh deix dorngc daaih yie mv hiuv. Laengz zingh yietc zungv camv oc. Wuov, yie ganh daaih yie mv jangx zuqc dorn nyei nziaamv-hlang ndie daaih a'hmangx yie nyanc ga'naaiv camv deix. Mv bung buoz mbiex daaih yiem nor caux mv duqv, mbeix buatc ninh gorngv heuc yie zorqv nyei buoz naaic hnangv nor mun nor, heuc yie oix zuqc tov deix haaix nyungc ga'naaiv nor mbae. Ninh gorngv naaic, yie ga'ndiev ndau nyei ga'naaiv benx nzungh nyei ga'naaiv, heuc yie lorz deix naaic daaih hopv naaic. Yie gorngv hnangv naaic deix mienh zoux gong kouv haic nor dorh deix bun yie nor. Buatc ninh mbuo mbungx mbuonc mbungx mbuonc nyei yie wetv, yie gorngv, naaic hnangv nor naaiv yie zuqc taux ninh mbuo wetv naaic jiez sin mingh yie yaac mv duqv buov, yaac buatc duqv ndie daaih yiem nyei mba'ndaangv nor, ih zanc yie gorngv tengx sai-diex wuov tov deix ndie wuov. Yie a'hnoi yie nyanc ga'naaiv camv mingh aqv, yie yaac mv dorh nyei ndie bueix yie mv duqv zueiz jienv naaiv yie muangx zaqc deix yaac fai gengh zien nyei fai nyuav. Aengx ninh gorngv se heuc deix mienh wetv ndie naaic yie haih tov duqv daaih tengx yie nyei nor. Yie gorngv nyungc nyei gu'kuotv yaac mv mingh nor, ninh gorngv hnangv naaic se mbuox ninh mbuo biauv-ziouv oc. Ninh gorngv naaic hnangv nor oc. Ninh mv gorngv nor, yie zueiz jienv ndau naaic, dauh ong zueiz jienv ga'hlen daaih muangx jienv ninh ziangh aanx naaic piun ninh nyei eiv, Sortv nyei, yie loc ken jaang ninh yaac mv dingh, nqa'haav daaih hnangv naaic piun. Hmuangx nqa'haav yie gorngv ninh gorngv naaic mv zeiz ninh, ninh mv duqv piun naaic. Ih zanc yie gorngv mbuox ninh daaih gorngv mv zeiz nor, fih maa gorngv heuc yie daaih mbuox duqv sueih diex nor, mbuo haiz naaic qaqv huaax ninh nyei ei hnangv nyei, daaih sortv sortv nyei daaih hnangv naaic huaax, mv haih dingh. Ih hnoi mv baac haiz nyei, mv baac mv ndongc wuov lorqc. Liuz a'hnoi naaic ninh gengh huaax maac gorngv daaih ziangh nitv naaic daaih kuonx naaic huaax mv dingh yietc dangh ei naaic daaih sortv sortv nyei huaax. Ih hnoi naaic haiz nzunc baav oc, mv hnangv wuov nyei. Ninh gorngv mv zeiz ninh. Aengx a'hnoi yie buatc, buatc ndau deix dorngx naaic buatc ei yangh, buatc hnangv ndau wuov ninh mbuo, hnangv ndau wuov daux hnangv deix wuov nyei fin-mienh nyei dorngx nor lorqc. Yangh nyei ndeic naaiv buatc dangh hnangv, yie gorngv dangh yie buatc kapv deix daaih, yietc zanc mv buatc mi'aqv. Liuz ih hnoi nqipv jienv m'zing naaic ganh buatc ziangh kuaaiv nyei zanc siqv nyei hnangv ndau hungh nor, liuz hitv deix yaac kungx buatc ngoi yangh nyei hnangv nor, buatc deix hnangv nor lorqc. Ih hitv naaiv dingh nyanc loz-aanx naaiv oc, 12 mong keng ngamv bei. Naaiv ih hnoi mv baac ninh mbuo camv dauh nyei oc. Oc, nyanc loh naaiv. Camv dauh nyei dingh nyanc loz-aanx hnaangx oc, ninh mbuo zouv duqv loz-hnaangx camv gorx. Naaiv dauh nyanc hnaangx dongh haaix torngv naaic. Ninh maaih nziaamv-gaam naaic caux nyanc hnaangx dongh haaix torngv. Yie zuqc ziux bun ninh mbuo gorngv mbuo hiuv kuonx naaiv nyei aqv. Yie se daaih nungx hiuv duqv mbuo hiuv kuonx naaiv. Fin-baeqv naaic bienh ndaaih hlo ndongc naaic kungx aqv. Nyanc camv maiv longc bienh hlo deix. Bienh hlo deix naaic bienh yaac hlo njang nyei. Mv baac nyaam yaac kamv nuiv ndoh hnangv. Uv, jaa-maac nyei, wuov zoqc gorx gaax. Jaa-maac nyanc zoqc gorx, nzormc nyei faix yaac zoqc. Mv dauh naaiv ganh nyungc oc, ninh gorngv ninh nyanc janx nyei, ninh mv nyanc mienh nyei lai nor. Yie gengh beuv nyei, ndau taux daaih yie nyanc nyei. Naaiv yie mbuo aengx zueiz da'nyeic kangv oc. 2 mong nqa'haav aanx oc. Yie mbuo daaih nqaang daaih nzaaux liuz hungh wuom liuz, yie zuqc yie mbuo aengx daaih buov hung, buov liuz hung liuz yie mbuo zueiz aqv oc. Yie zuqc yie mingh zorqv dangh nyei hung. Naaiv yie mbuo nitv ging nqa'haav aanx naaiv, nyutc jorm daaih yie mbuo corng jienv topv daaih liuz zuqc nduov aengx lorz ga'naaiv daaih gomv torngv jienv laangh. O, naaiv mbuo jangx taux nyei fai? Naaiv mbuo deic-bung wuov daaih hnangv nor zeiv, dorh ziqc, ndie dorh ziqc daaih corng dorh nduov, ndie dorh ndie dorh faanx dorh faanx corng daaih hnangv mbuo nor oc, daaih hnangv loz-hnoi nor, mienh muoz. Buov hung, buov hung zipv jienv, buov hung zipv jienv liuz, ih hnoi mbuo bieqc mbuo dinc daaih liuz mbuo gorngv daaih butv jienv, buov hung zipv jienv zoux liuz. Zorqv liuz yie liuz yie mbuo faaux mingh buov hung loh. Wuov liuz hung liuz mangc gaax haaix dauh buatc haaix nyungc oc. Dongh aax fai aax njungx njungx njapc njapc nyei, mv duqv mbeix mbeix yaac mv hiuv, buatc yaac mv hiuv. O, zien yaac mv hiuv, jaav mv hiuv, mbeix mbeix yaac mv hiuv, daaih haiz njungx njungx njapc njapc nyei hnangv oc. Duqv za'gengh buatc lauh deix buatc cing deix nor mbuo haih gorngv aqv nor mbuo. Yie daaih jienv norm zorng nyeic nyeic gorngv buatc norm, maaih douc nor buatc hnangv naaiv buoz hnangv nor. Zuqc mv bung ga'lienh naaic maiv ndau, yaac naaiv ziqc hnangv bung naaic ndau ndo bung dien jauv njiec buatc mv nangc zuqc. Liuz jienv naaic buatc yaac buatc mv njiec, liuz aengx bung dorn zuqc taux hiuv ndoqv buatc maaih guanh mbiauz naaiv nzuqc bungx ndortv nyei ndau. Liuz souv wuov deix naaiv nor ninh bungx ndortv nyei naaiv. Ninh buatc dongh naaic liuz jangx maiv camv baac Yie dongh cingx jaang dauh kang wuov, mingh wuov gorngv, mingh gaeqv ndie nor kang wuov yie. Hnangv nor, maaih camv dauh nor, 600 baaix, gorngv maaih camv dauh nor, Yie hiuv duqv gorngv naaic mbuo gaeqv ndie nor, gaeqv liuz aeqv, dongh oix jaang naaiv nqa'haav, mv kang naaiv dongh gorngv yangh gen dongz nor fai, mv kang naaiv yie buatc, dauh kang naaic yie gorngv gaengh nzengc, yie buatc hnangv nor ninh mbuo kuangx kuangx gaeqv gaeqv liuz aeqv, ngau ngau liuz yie hnangv nor, yietv mangc njiec mv bung maaih yie norm kaeng, dauh norm naaic, dongh norm guangv nyei, buatc norm bung duqv jienv. Naaiv maaih deix nor siou loh, ninh mbuo siou liuz deix nor tiv daaih daaih. Yie mv baac zuqc siou daaih nyei ei beiv. Nyungc ninh lomc nyungc, mbuo yiem mbuo biauv zuangx yaac ganh nyungc. Muangx mv haiz deix niaa. Dongh wuov hei die gorngv bieqc cien bung dingc wuov norm doqc wuov, yie ngorc mv gorngv leiz haiz, haiz mv taux naaiv nzengc, ziangh sin gorngv leiz, aav dangh zaangc qiex buatc wuov nyei hnangv deix ndau, buatc hnyouv maiv nzunc aqv. Zorpc jienv ziex nyungc sic, buatc daaih hnangv ga'siux nor, mbuo nyei zuiz ga'laaix hnangv haaix nor kingx. Gorngv meih jangx duqv kingx nor, meih la'guaih zorqv batv ziux waac daaih mangc gaax. Jangx duqv aqv. Duqv ninh mbuo aengx jaa zuiz fai deix mbuo zorqv zuiz fai hnangv. Nor nor longx aqv. Aeqv, liuz daaih aqv, buatc maaih dauh janx-dorn cuotv norm nqorngv buatc dangh duqv qiex zieqv. Yie kaav nzaangc naaic daaih hnangv nor kungx kipc nyei, daaih maaih nzauh kuotv mbuo. Nuqv camv gorx hnangv mbuo flu weih wuov daaih maengx wuov, daam njang gorx zingx jienv mbuo oc. Buatc jaax yietv jaax hnyouv yietv jaax, za'naaic mv buatc. Ninh mbuo zungv mv haih gorngv duqv bun ninh muangx hnangv nor kipc. Hnangv nor biei norm nzaangc hnangv. Zuiz jienv mbuo haaix jangx mv njormh, mv baac kungx haaix laaih mv laaih nyei mingh. Zorqv mbuo zuiz guangc. Haiz zuiz dingc nyei, mv baac dangh daaih haaix laaih mv laaih nyei mingh nyei. A'hnoi caux ih hnoi daaih buatc haaix nor. A'ndorm hingh nor, yie jangx gorngv, a'ndorm hingh buatc dauh juv, nor ken dauh juv nor, yie jiex nor nyei ga'hlen buatc ndoh jienv nyei, ninh gorngv ninh haaix ngaatc mienh nyei, ninh juv yangh yangh, yie buatc dauh juv. Zuiz jienv kuh haaix nor nqorngv kuh haaix ngorngv duqv daaih naaiv, cauv jienv daaih. Baeqc dingc jangx daaih tengx sai-diex tov ndie naaic, mienh camv nyei jaiv jienv teuv daaih maaih deix gorngv zorqv hnaangx, maaih deix gorngv zorqv ndie nor. Yie gorngv, hnaangx nor yie kov nyanc ndie-beuv nyei lueic mv longc aqv. Yie longc wuov ganh nyungc ga'naaiv nor, aengx buatc mbuo zorqv daaih hnyouv bae, yaac buatc hnangv hung nor. Aengx yaac buatc zorqv daaih yaac maaih deix buatc siou lov ninh mbuo. Yie mv baac ziux daaih naaiv liuz nor yie mv baac tiux lov. Yie fu'jueiv mbuo zuov jienv yie nyei. Yie nyanc hnaangx maa nyei hnoi. Yie ndam mangc, yie zaeng zuoqc hnangv nyei daaih oc. O, mv nzunc naaiv yie mbuo gorngv baac waac liuz aqv, ninh mbuo siou gaax. Yie mingh gau, ninh mbuo da'nqaang daaih ninh mbuo duqv siou ziangx nzengc aqv. Yie naaiv nzipv haic yaang loh. Ninh mbuo sou loh gaax. Uv, camv dauh nyei ninh mbuo. O, yie naaiv nyungc jorm hoz, 4 mong 20 oc. Yie mbuo zuqc huaang jienv nzuonx nor loh. Jorm nyei oc, hitv naaiv mbu'ziex degree yaac mv hiuv. Ziangx dieh loh, ninh mbuo taav sic hnangv. Yie youc taux ziangh hoc nzuonx loh. 4 mong keng aqv. Yie nzuonx biauv loh. Ninh mbuo deix nqa'haav aengx nziaauc. Yie mbuo nzuonx ndaangc loh. Hitv naaiv 4 mong keng aqv. Mienh muoz mbuo caux yie naaiv laanh hnaangx nyanc biouv lo haaix. Nzuonx naaiv oc, mienh muoz aac, baac njiec nzengc mbuo naaiv oc, dinh naaiv buangh oc. Mv zungh naaiv ninh mbuo gorngv wuov mulberry nor wuov, naaiv la'jieqv nyungc. Gorngv nyungc ga'naaiv miev naaiv benx ndie nor. Nduov bungx njiec ndie hnangv gorngv mbuo ciuv fai hnopv fai njiec cuotv wuov, ninh gorngv nyungc ndie naaiv daaih mingh nduov buov daaih hopv liuz aqv, tengx duqv naaic jangx haiz wuov saeng-fin nyaam hnangv nor gorngv oc. Yie mv baac mv hiuv duqv ih zanc yie jangx haiz ninh gorngv hnangv. Mienh muoz mbuo mangc gaax zeiz nyei fai oc, zeiz dungx diuh ndie naaiv nyei fai mv zeiz oc. Biouv camv nyei, ninh mbuo gorngv nyungc wuov mv zungh naaiv. Mv baac zoux ndie naaiv, ninh gorngv naaiv nziaamv-gaam naaiv, mbuo gaeqv daaih puix nqaai daaih liuz, daaih wuonh daaih zoux zaah hopv naaiv tengx duqv mbuo nyei nziaamv-gaam aiv nyei nor, haiz ninh mbuo hnangv nor gorngv, yie mv baac mv hiuv. Haiz ninh mbuo gorngv hnangv duqv zeiz dungx diuh fai mv zeiz, mv bei mienh muoz mangc gaax mv zeiz nor se mbuox yie, gorngv zeiz nor mbuox.